dapat suriin ng may-ari kung masama o hindi. Hindi rin iyon maaaring palitan, at kung ito'y mapalitan man, ang pinalit at pinalitan ay parehong ilalaan kay Yahweh, hindi na matutubos ang mga ito. Ito ang mga tuntunin na ibinigay ni Yahweh kay Moises sa bundok ng Sinai para sa sambayanan ng Israel. Amen. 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 Thank you, Ate Vivian. Mag-aalmusal na hi Ambo, ginugutom na. Nagutom ka na, Ambo. Gasta ti palit pa hin gatas. Ah, papalitan. Aw, uya sa mga yan, ah. Unina, pre. Anong pinalit, Ambo? Pag-mute la anay, Ate Belen. Salamat. Kaya na, han aton ginbasa, tutulay it aton pag-aadman. An paborito nga numero han Ginoo, an perfect nga number, an araw ng pamamahinga, nga han araw ng paglaya. Praise God. So, ano niyo mapapansin han paulit-ulit nga ginbabanggit nga number? Di ba, seven? Seven, it perfect number. It paborito nga number hit Ginoo. Kaya nga it number ni Satanas, 666. Kay ano, waray hiya makaabot han kaperpektuhan han Ginoo. Kaya nga, haton, tigamni ta pirmi. Kun, lalo na hit iyo mga anak, pirmi niyo igpahinumdom nga dumatang ngani it panahon or hit ira henerasyon, igtutdo nga diri magpapatatak hin 666. Kasi once nga may-ada natatak, waray na pag-asa. Di ba, ginbasa ta at ha Pahayag. So, asya it. Pito ka adlaw, ginhimo an kalibutan. Damo nga mga sugo han Ginoo, an pirmi, pito ka tuig, ikapito ka adlaw, mga sugo, hit makita didto, paulit-ulit, seven. Kay ano seven, diri kita maaram. An Dios la it nakakaaram. So, ano sa pa? An araw han pamamahinga. An araw han pamamahinga nga diri la kanan tawo, di ba? Kasi it kanan pagpapahinga, ginbuhat it han Dios para maging example para ha aton. Kasi it Dios, diri man it niya kailangan magpahinga. So, kay ano nagpahinga an Dios? Kasi para maging example ha aton nga it tawo, kailangan ta magpahinga. Di ba? Nasugad dida han aton mga ginbasa, pipito ka adlaw it ginhatag ha aton kasi asya man it birik hit semana, di ba? Unom ka adlaw, magtatrabaho kita. Ikapito ka adlaw, ihatag ta hit Ginoo. It ha aton, it aton kasi ginagamit nga kalendaryo, kanan mga Romano. Pero it mga Hudyo kasi, iba it ira kalendaryo. Bisan yana, iba it ira kalendaryo. So, kaya, kun may-ada niyo, kun han aton mababasa, masugad, an ikaduha ka bulan han tuig is diri it February. Kasi iba it ira kalendaryo, iba it ira birik. So, tas dati, an saka adlaw, an adlaw nga han gab-i is diri sugad ha aton nga it aga, magtitikang hit alas 12 hit kaagahon ngad hit ka alas 12 hit gab-i. Di ba? Asya it aton aga. Pero dati, an oras hit mga Hudyohan, magtitikang it oras, 6 to 6. So, pagtikang hit pagsirak hit adlaw, alas 6 hit aga, ngad hit ka alas 6, saka adlaw it alas 6 hit gab-i, ngad hit alas 6 kaaga, asya na it gab-i. So, praise God. Mapansin ta didto, pati an tuna nga gintatanman, ginpapahinga liwat. Man, nahinumduman niyo, hin-o nagbasa man hiunong an tuna, dapat nagpapahinga daman. Kada ikapito ka tuig, di ba? Kaya lang nasugad hira, para diri hira mahulop kasi saka tuig nga diri hira makakapagtanom. Usa ka tuig nga diri hira makapagtanom. So, paano hira kakaon? Nasugo an Dios, hit ika-6 ka tuig. Kada ika-6 nga tuig, pag-igbe-bless niya an mga Israel hin maupay nga pananom. Kay ano, han ikapito ka tuig, diri hira magtatanom. Di ba? Pagpapahuwayon nira an ira tuna. Ngan, siyempre, di ba, pag nagtanom hira han ikawalo ka tuig, di magiging kahuman han ikapito ka tuig, didto pa la nira pagtatanom. Tapos, siyempre, pag nagtanom hira, diri man it largo mamumunga. So, siyempre, nasugo didto an Dios nga igbe-bless ha ira han mga Hudiyo is pasasaganahon han Dios an bunga han ika-6 ka tuig para may-ada nira pangaunon han ikapito ka tuig ngada hit ikawalo ka tuig ngan bisan pa ngada han ikasiyam ka tuig. Maupay la gihap an ira pangangaunon. So, an sugo han Ginoo nga diri nira pagtanman hit ikapatuig an ira mga tuna is an Dios liwat an nagpro-provide. Ba, praise the Lord. Pareho ha at. Ngatanan nga, pag-mute la anay kita, nalilibak kasi ak, sorry. Ngatanan nga sugo nga ini gin-aaro ha at hit Ginoo, it Dios la gihap it nagpro-provide. Di ba? Pagpahinga hira hit, ha aton, hit tawo, magpahinga kita hit ikapito ka adlaw. Kay ano, gintagan na kita hin unom ka adlaw para magtrabaho para ha aton, hit aton pangangailangan. Ikapito, ihatag ta hit Ginoo. Ihatag ta hit Ginoo nga, ihatag ta hit adlaw, it aton hunahuna, kasingkasing, kusog ngan hit kalag, di ba? Ikapito ka adlaw. Diri, waray rason nga masugad kita nga magtatrabaho pa kita. Kay ano, may-ada ta naman unom ka adlaw para han aton. Reasonable na it nga iginhatag ha aton han Dios. Nga may-ada, hit usa ka adlaw, bisan kon di kita magtrabaho, may-ada ta pangangaunon. Kay ano, tawo kita, nagtatrabaho kita, kaya ta makapag-impok. Di ba, nasugad ngani an Biblia, bisan ngani it tamsi nga diri nagtatrabaho, diri nagugutom. Paano pa hi kita nga tawo nga nakakapagtrabaho nga pwede pa mag-impok? So, asya it. Han, didto naman han pamamahinga han tuna, kada ikapito ka tuig. Ano it aton, bilang kasi sugo it han Dios han mga Israelita. Hi kita bilang diri kita mga Israelita, hi kita in mga Hentil. Ano it aton mahibabaroan didto? It tuna, kailangan, it tuna, it aton kapaligiran, kailangan ta hin respeto. Di ba? Respeto nga iginhatag it ha aton Dios para aton magin balay, para aton manahanan. Pero it makasusubo la liwat, hi kita nga tawo, hi kita la gihap it naghihibang hit kalibutan. Di ba? Hi kita it dahilan kung kay ano mahugaw yana it, kung kay ano kalbo it mga kagubatan, o kasi ginmiminahan, tas karuyag pa paghimuan hin mga building. Di ba? Kay ano mahugaw it aton dagat, kasi ginlalabogan ta hin basura. Kay gidadamay nga basura, it production hit plastic, di ba, waray kahumanan. Lalo na yana, mas natikadamo it tawo, mas natikadamo it iginpro-produce nga plastic, nga mga tissue, nga mga gamit. Ngan hit production, hit technology, ano it nahihibang, it aton ozone layer, kaya nagpapasuwi na talaga. As in, diri na, kun hit iba nga lugar, siguro Pilipinas, dani ngani, diri na makairilab. Di ba? O, paano pa hit iba nga lugar nga as in mamapaso pa talaga ngan bihira la umuran, like, sugad ha Middle East. Di ba kasi bihira la talaga umuran didto. How much more pa didto? Di ba? So, hi kita la gihap nga tawo it naghihibang, which is diri ta siya it kaburuot hit Ginoo. Kaya nga nasugad, di ba, ha Genesis, nasugad an sugo han Dios kan Adan, pamahalaan niyo it mga hayop nga mga tanan nga iya ginhimo. Pero hi kita nga tawo, ano ta it ginbubuhat? Di ba? Hi kita it naghihibang. Kaya, hi kita la gihap it nagdudusa hit consequence. Di ba? Dara hit mga basura it tawo, nga iginlalabog hit tubig, ano it nahibabalik ha aton, di ba? Mahugaw lagi it tubig nga madatang it panahon nga wara na malinis nga tubig. Di pa la hit yana. Pero madatang it panahon, tikadamo, tikadamo it tawo, mag-aaragaw hit pagkaon, mag-aaragaw hit tubig. Kaya nga, pagdatang hit Antikristo, it tawo nga, siyempre, mas pipilion nga magkamay-ada hin pagkaon or makapagnegosyo hin mga kwarta, magpapatatak hin 666. Kay ano, it waray tatak hit 666, diri ka makakapalit, ngan diri ka makakapagbaligya. Ba, kaya makaluluoy, paano kun adi ka ha sentro? Ha aton didto ha Banuyo, medyo okay-okay pa. Kay ano, nakakapagtanom pa kita. May-ada ta natural water. Like, sugad didto ha aton, ha sapa. Nga hin didto ha Kambubod. Tas it tubig nga tikang hit bundok. Paano naman didi ha kuan, ha syudad? Nga wara talaga makukuhaan kundi mapalit la. No choice. Kaya mapili talaga kita. Kinabuhi ta or pagtuo ta hit aton Ginoo. Kaya damo it tawo nga matalikod hit Ginoo. Kay ano, mas pipilion it material nga bagay dinhi ha kalibutan. So, balik kita. Kaya nga ha aton, di ba, bilang Kristiyano, han ha kuan, ha Kamada, na-bless ak hat kasi, an ira church, may dako lahat kinita nga gin-activity ada nira Pastora Biba. Diri ko la pakiana niyo kon Pastora, kasi kinita ko la nga post. An mga church member, may-ada nira dara nga sako nga parang nagkokolekta hin basura. Parang nagsiserve hira or naglilingkod hira hit barangay. Di ba, parang hala ka maupay. Kasi, ha aton, lalo na dida ha Banuyo. Kasi di ba it aton hingyap, magin blessing kita hit aton igkasi tawo, lalo na hit aton barangay. Di ba? So, it aton kuan nga, paano kita magiging blessing, diri la hit tawo, kundi hit aton paligid liwat, hit balay, or hit tahanan nga iginhatag ha aton Ginoo, di ba? It nga, simple nga ayaw kita paglabog hin basura, or didto kita paglabog hit tama nga basurahan. Kasi siguro didto ha aton, ha Borongan, may-ada man nira mga programa kung paano dapat maglabog. Diri la ka, wara man it nakita, okay la it. No, kasi it, ha Dios kita nagkakasala kun diri ta ginsusunod nga higugmaon ta it nga kalibutan. Kasi blessing in ha aton, asya in it aton balay, bisan kun diri kita taga dinhi, diri in asya it, diri in forever nga kalibutan, pansamantala in nga tahanan nga iginhatag ha aton hit Ginoo, ngan ano man it iya iginhatag ha aton, dapat it aton pagpamamahala is it Dios liwat it malilipay ha aton. So, asya it. Kaya lang, may-ada naman kabila nga side nga, it nga tinatawag nga Mother Earth. Di ba, han elementary pa la gintututon it nga Mother Earth. Nga, may-ada kasi it katutdoan, sugad hit, it nga tinatawag nga mga pilosopiya, sugad hit pag-aaral hit kinabuhi, pag-aaral hit mga tanom, hit mga hayop, mga damo nga pilosopiya, ngan mga damo nga mga katutdoan, may unong liwat hit Dios or hit naghimo hini nga kalibutan. So, it iba, it nga sinusugad nga mga atheist, diri hira naniniwala hit Dios. It iba naman, nasugad nga ambot, wara, baga wara nira pakialam, it iba naman nasugad, damo it Dios. Sugad dinhi ha Taiwan, hit aton mga amo, like, hit mga Chinese. It nga, it ira pagsamba hit ira mga Dios is tinatawag nga animism. It ira paniniwala, magdirudilain it espiritu nga namumuno or namamahala hit kalibutan. Like, may-ada espiritu hit tubig, may-ada espiritu hit apoy, may-ada espiritu hit hangin. Kaya ha ira, gidadamo nga gidadamo it ira mga Dios. Kaya aram niyo, ha, sugad pa ni Minister Howard, diri it usa nga Kristiyano. Bisan kun may-ada mga Kristiyan talaga didi. Like, nasugad hiya, challenging it mag-share hit sugad ha ira. Kay ano, diri nira kukontrahon it Ginoo. Kay ano, idudugang la it nira hit ira mga ginsasamba nga diyos-diyosan. Kaya lang, it kamatuoran is usa la it Dios, hiya la dapat pagsambahon. Kaya lang ha ira, Thousand talaga it ira ginsasamba, may-ada pa hit nga mga diyos, it mga pag-aani, it mga nagbe-bless it ira mga pananom, it mga sugad, as in, damo talaga. Bisan ngani pag nakita kita didto hit ira templo, magdirudilain, magpakaharadlok nga mga inukit, mga picture. As in, damo, napili na la siguro hira kon hain hira tiluhod. O, it nga nagbubutang hin insenso. Bisan ngani didi ha igbaw. It nga may-ada la hit usa hiya nga diyos-diyos nga ira ginhimo. Danay ngani it nira gingagawas. Siguro iginkakadto liwat hit daradako nga templo. Tas baga ba didto sugad nga iginpapabendisyonan ba. So, asya it. Kaya lang naman, ha aton, it tinatawag nga humanism, may-ada kasi tinatawag liwat nga humanism, pagproprotekta hit tawo, hit karapatan hit tawo. Kaya lang, may-ada negative side, kasi it tinatawag nga humanism, pagpapahalaga hit tawo, is nasusobrahan na it karapatan hit tawo. It nga diri na karuyag pagbut-an hit tawo. Kaya nga it gobyerno, like, it pamamahala nga demokrasya. Di ba? Kuan liwat, it demokrasya, diri it asya an kabarut-an hit Ginoo. Kasi hit usa nga kaharian, di ba, may-ada hadi. Ha aton, yanhi kita ha tuna, temporaryo la kita. Kasi it aton balay, in Jesus' name, aadto ha langit. May-ada hari didto, hi Jesus, hadi hit mga hadi. So, hiya la it masusunod, hi kita naman it mga subject an magsusunod. So, kaya lang, it may-ada naton ha at yana dinhi is nagiging democratic, karapatan hit tawo. Karapatan hit tawo, in a sense nga nadiri kita, nga pagbubut-an kita. Karuyag ta, hi kita it Diyos. Kay ano, hi kita man it nagbubuot, hi kita it aton karuyag magbuot hit aton sarili. Kun ano it aton pagbubuhatan hit aton kinabuhi, hit mga tawo, kun ano it aton plano, it mga sugad hit. Kaya it humanism, it nagpoprotekta hit karapatan hit tawo, karuyag liwat nira protektahan it kalibutan. Like, it earth, di ba? It kalibutan, it aton tuna. Kaya lang, di ba, it nangyayari, sinasamba ta it aton kalibutan. Nga mali, kasi imbis nga an naghimo it aton sasambahon, it aton nasasamba, it hinimo. Like, di ba, it salog, it bundok, it kalayo, nga mali, di ba? Kasi waray didto espiritu. Magraot nga espiritu may-ada. Ba? Pero diri it kaburutan hit Ginoo. Mali nga sumamba kita hit Diyos hit kalayo, hit Diyos hit hangin, hit Diyos hit dagat, or bisan pa it ano mas Diyos-Diyos. Kay ano, nasugad it Diyos, hiya la it Diyos. Hiya la it dapat sambahon. Ayaw ka mululuhod, di ba ha Exodo nasugad didto? Ayaw ka mululuhod hit bisan ano nga iyo nakikita, imahe nga nakikita, dit ha langit, dit ha tuna, dinhi ha tuna, ngan hit butnga, or dit ilarom hit tuna, ngan hit butnga, it nakikita, it bisan ano nga nakikita, kay ano, it aton Diyos Espiritu. Diri ta hiya ha Exodo, buksi la na it Biblia ha Exodo. Exodo 1? Exodo 20. Ano? Exodo 20. Di ba, nasugad didi, huwag kayong gagawa. Exodo 20. Katikangan it han mga sugo han Diyos. Huwag kayong gagawa ng mga diyos-diyosan sa anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig. Ano po niyo ha kuan? Ma-share ko la. 12. Ha Isaias 44 ba yan? Wait. Isaias 44. Sana tama. Didi ha kuan, hin it ha Isaias, tikang hit 12. Isaias 44, tikang hit 12. Hala, ba ngani ito Isaias 24? Hin it magbabasa, Isaias 12. Isaías 44, katikang verse 12. Isaías ano? 44. Aw. Aw, bisan ngani tikang hit kuan, tikang hit 6, tikang hit 6, Ate Bilin. Ano ngani, Isaías 44? Oo. 44, verse ano? 6. 6. Ang salita ni Yahweh, ang hari at tagapagligtas ng Israel, ang makapangyarihan sa lahat, ako ang simula at ang wakas, walang ibang Diyos maliban sa akin. Sino ang makakagawa ng mga ginawa ko? Sino ang makakapagsabi sa mga nangyari mula simula hanggang wakas? Huwag kayong matakot, bayan ko. Alam mong sa pasimula pa'y pinahayag ko na ang mga mangyayari. Kayo'y mga saksi sa lahat ng ito. Mayroon pa bang Diyos maliban sa akin? Nirang kapira? Sige la, basaha pa. Adi it katangpos. Walang mahigit pa sa aking kapangyarihan. Walang kwenta tao ang mga gumagawa ng han, ang mga diyos-diyosang kanilang pinahalagahan at hangaan. Sumasama, kaya walang paggawa ng mga rebulto para sabihin, "Tandaan ninyo, ang sumasamba sa mga ito ay mapapahiya lamang. Ang mga gumagawa nito ay tao lamang, kaya't magsama-sama man sila at ako'y harapin, sila'y matatakot at mapapahiya rin." Ang panday ay kumukuha ng isang pirasong bakal at inilalagay ito sa apoy. Pagkatapos ay pinupukpok niya ito sa pamamagitan ng kanyang malakas na bisig hanggang sa magkahugis. Sa paggawa nito, siya ay nauuhaw, nagugutom at napapagod. Ang karpintero naman ay kumukuha ng isang pirasong kahoy. Ginuguhit niya ito ng anyong tao, saka iniuukit hanggang sa mayari ang isang magandang imahen. Pagkatapos, ilalagay niya ito sa kanyang bahay. Pumipili siya at pumuputol ng isang matigas na kahoy sa gubat tulad ng sidar, ensina at sipres. Maaari din siyang magtanim ng laurel at ito ay hintayin lumaki habang dinidiligan ng ulan. Ang kaputol na kahoy nito ay ginawang panggatong at ang kaputol naman ay ginawang diyos-diyosan. Ang isang piraso ay ginagatong para ito sa pagluluto. Ang isang piraso ay ginagawang rebulto para sambahin. Ang ibang piraso ng kahoy ay ginagawang panggatong. Dito siya nag-iihaw ng karne kasi siyang kumain nito. Kung nadarama niya ang init ng apoy at masasabi niya sa ganitong, "Salamat at hindi na ako giniginaw." Ang natirang kahoy ay ginawa niyang Diyos na kanyang niluluhuran at sinasamba. Dumadalangin siya sa rebulto, "Iligtas mo ako sapagkat ikaw ang aking Diyos." Amen. Thank you, Ate Belen. Amen. Nag-mute la anay. Thank you. Iba kasi. An aton ginbasa, di ba? Ini nga kuan, hi ate nakilala kan Teacher Lai. Hi Teacher Lai, han bata hiya, as in, gidadamay ko na it niya rebulto kay mga kuan hira, it nga relihiyoso nga Katoliko. Nasugad hiya, han ginbasa ini nga verse, asya ini nagbukas han iya kaisipan nga, oo nga, no, it panday naputol hin kahoy. It usa, gin-uukit niya, ginhimo nga diyos-diyosan, It iba nga parte it kahoy, iya ginhihimo nga purok-anan, di ba? Pinupurok-an. An karpintero, pinutol han kahoy. An it iba ginhimo nga diyos-diyos, it iba iginsusungo, it iba naman iginluluto hit kahoy. Katima, nasugad didi. An rebulto naman nga iya ginhimo, iya gin-aampuan nga nasugad, "Iligtas mo ako sapagkat ikaw ang aking Diyos." An kahoy nga pinili. Di ba? Kaya, gidadamo, ngatanan, bisan ano nga, kasi, di ba, kita nga tawo, normal it hat nga nahadlok. May-ada ta karuyag pinanghahawakan nga masigurado ta nga, like, bisan pag nag-pray kita, or usa nga Diyos nga baga ba harani ha at nga nararamdaman, karuyag ta maramdaman or sigurado nga aada it iya presensya. Kaya nga asya it an nangyari han mga Israelita han paggawas nira ha Ehipto. Di ba, han nag-aro hira hin baka, naghimo hira hin baka para nira sambahon kay ano, nahuhulop na hira. Kasi an mediator, an kaistorya han Diyos, hi Moises. Han nawaran hi Moses, waray na nira kararamdami an Diyos. Kay ano, kan Moses man la, pinaagi man la nira kan Moses, nakakaistorya an Diyos. Di ba? Kaya nahulop na hira han 40 na ka adlaw, aw, han 39 na ka adlaw, nga waray na hi Moises. So, same liwat ha aton, baga ba hit aton mga, hit aton Diyos nga kinikilala, lalo na dati, siyempre. Kasi an aton kinadakpan. It nga karuyag ta, it nga may-ada kinikita, nakakaptan, para pag nakaptan ta, baga ba nararamdaman ta. Which is, emosyon ta la ngay-an, nga diri, nga it nga nangingibabaw la an aton emosyon, nga diri ngay-an tama. Kaya nga diri ta pwede pagsambahon it aton emosyon, diri pwede nga kontrolon kita it aton emosyon. Kay ano, diri ta matatapuran it aton emosyon. Pabalik, uni na aringit, uni na masaya, uni na, di ba? We cannot. Kaya nga nasugad it Biblia, may-ada ta dapat pagpipigil sa sarili, self-control. Kaya, sugad dida, di ba? Diri ta pwede sambahon it, waray ta pwede sambahon it ano man nga aton kinikita ha langit, ha lupa, like hit anghel. It anghel, hi Juan, di ba, ha pahayag, linuhod hiya han anghel, gin-rebuke hiya, ginsaway kita, "Ayaw ako sambaha, ayaw ako luhuri." Kay ginhimo la gihap ak han Ginoo, it Ginoo la it dapat sambahon. Kaya bisan ano nga ladawan, rebulto, diri ta pwede luhuran. Amen. So, it Diyos la it aton luhuran. Kaya lang nasugad hit Biblia nga it aton Diyos in dapat naton sambahon ha espiritu nga hin ha kamatuoran. Diri nakabase hit aton emosyon, kun diri hit aton pagtuo. Di ba? Ano ba it pagtuo? Sigurado kita hit butang nga diri ta nakakaptan or kinikita. So, asya it, di ba? Like, higugmaan ta it aton paligid. Amen. Kasi, asya ini it aton balay. Magiging maupay kita kun uupayon ta liwat it aton pagdara hit aton paligid. Di ba? Kaya lang, siyempre, diri ta it control it mga kumpanya, it mga damo nga tawo. Sagdi ta hira. Pero, ano it aton makakaya? Asya it aton pagbuhaton. Like, simple, ayaw kita paglabong hin basura. Ayaw kita, kun ano man it ikakahibang hit aton kalibutan. Kasi mag-aram naman kita hit. Di ba? So, kay ano, asya it kaburutan hit Ginoo. It aton purpose, it aton kinabuhi is mapapurihan it Ginoo. Mapapapurihan ta it Ginoo kun papahalagan ta it mga blessing nga iya iginhahatag ha aton. So, praise God. An usa naman, pila pa ka oras? An usa naman, saglit na la. An tinatawag nga paglaya, an Jubilee. English kasi Jubilee, pero araw ng paglaya. Kamaupay, makita ta an pagpaura han Diyos han mga Ehipto, pinaagi nga dapat magtitikang ha iya an ngatanan nga kasugoanan, like, hira, an Diyos an ira gobyerno. Like, sugad han araw ng pagpapalaya, di ba, kada ikapito nga 7 ka tuig, 49, di ba, may-ada na ika-50 ka, ika-50 ka tuig, an araw han paglaya. Kun hin-o man an utangan ha im, I-erase nimo it nga utang, tapos kun hin-o man an, kun tahi, sugad ha akon, may-ada nagbaligya ak hin tuna. Kahuman hit, igkasi Hudyo, igkasi Israelita. Kahuman hit 50 ka tuig, ibabalik ko it ha iya nga waray bisan ano nga rason. Di ba? An mga uripon, palalayaon. Di ba? Kasugoanan at han Dios han Israelita. Bisan pa ngani an mga foreigner, an mga taga-iba nga lugar nga nag-uukay dida ha Israel is sakop liwat hira han kasugoanan. Kamo pa la, di ba, kun kada ika-500, ay, 500, sorry, kada ika-50 ka tuig, magiging back to normal ngatanan. Kun bisan in hi, like, hi tal pulano, gidadamo in iginbaligya ha iya, ibabalik it niya. Hadton nga mga nagtatag-ada hit, han lahi ni Dan, han lahi ni Levi, han lahi ni Juda, ibabalik hira ngatanan. Like, han kuan naman, han pag, like, an usa naman, like, kunyari, magbabaligya ka hin tuna. Diri ka liwat pwede magpresyo hit ini imo la. Like, sugo in han Dios han mga Israelita, ha, kay ano, prepresyohan mo hiya, depende kun harayo pa an tinatawag nga Araw nga Paglaya, an Jubilee. Kay ano, siyempre, habang tika madali na, like, kunyari, an Araw nga Paglaya, tika harani na, 10 years na la, pepresyohan mo la hiya han loob han 10 years. Kay ano, pagdating han Araw nga Paglaya, ibabalik an tuna la gihap. Di ba? Kamaupay, waray magiging, it nga wara magiging, waray kasakiman. Kay ano, ibabalik man ngatanan, kun naghihirap ka yana, pagbaligya hit im tuna, pagdating hin takna nga panahon nga iginhatag han Dios an Araw nga Paglaya, ibabalik ha im. Di ba? Pero, so, hatag at han Dios han mga Israelita. So, diri ta it pagbubuhaton. Kaya nga damo it sakim, it nangangawat, like, di ba, kita, aram ta naman, di man kita hit mga ignorante, like, hit nangyayari hit atan paligid, di ba, may-ada magyaman nga nanlulupig hit mahirap, may-ada naman, it nga nangunguan ba, nakikita ba it kasakiman hit tawo, which is, diri ta siya it karuyag hit Ginoo. Pero, hit atan paligid yana, yaan hi kita ha Pilipinas. Ano man it patakaran or batas hit Pilipinas, kailangan ta sundon kasi ada kita. Pero diri nga maapong nga nagkakasala na kita hit Ginoo hit atan pagsunod hit gobyerno. Di ba? Pero pirmi ta isulod hit atan hunahuna pagbulay-bulayan, diri in asya it aton permanente nga tahanan. Kabila nga buhay, it langit, it aton permanente nga urakyan. Didto hi Jesus, it aton hadi. Kaya nga, kun paano kita mamuhay yana hit aton kinabuhi, is asya it aton preparasyon para pag gumikan kita dinhi ha tuna, mamatay kita, makain kita. Nagpre-prepare ba kita hit aton kinabuhi dinhi ha tuna para ngadto kita ha langit or ngadto ha impyerno? Kasi asya man la, duduha man la it aton destinasyon, di ba? May-ada ta manual kung paano kita magiging mahibubulig hit ginhadian hit Ginoo. Di ba? Asya it pirmi ta aton ginaadman. Kaya nga, hit aton isip, di ba? Ayaw, diri in nga kalibutan dinhi, diri in permanente. Pira la kita hin katuig dinhi, kumpara hit kinabuhi ha kadayonan nga waray katapusan, hin mamatay kita, hin lumisan na kita dinhi hin nga kalibutan, di ba? Ayaw kita, it atan kinabuhi nga pagtrinabaho, trinabaho kasi asya ini it atan kinabuhi. No, temporaryo la kita dinhi. So, di ba, asya it, ha, ano it nga verse? Hi Jesus it aton, wait la, ano yan? Ano ba ito ka na? Ha Isaias 9:6. Ha Isaias 9:6, nasugad didi. Isaias 9:6. An kuan da main, propesiya mahiunong kan Jesus. Ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin, tatawagin siyang kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Prinsipe ng kapayapaan. Hit English kasi nasugain. Wonderful Counselor, tagapayo. Kaya ha aton, hin-o ba dapat it aton pinakauna-una nga dudaukan kun kailangan ta hin tagapayo? Hi Jesus. Hiya it aton Dios, ngan Ama, ngan Prince of Peace. Counselor. Hit iba nga, ano it nga verse? Grabe na daw, na siya nga ina, sorry. Nangalimot ako na ano nga verse. Kasi, di ba, ha aton, kaya nga, an disenyo talaga han Dios is, hiya an hadi, hi kita an subject han mga tawo. Kaya la, it nangyayari, it tawo karuyag ta hin kalayaan, which is diri talaga maupay ha at kasi, ano it nangyayari hit demokrasya nga may-ada ta, di ba? It tawo nagkakamay-ada, nagsusulong hin karapatan, or hin bisan ano, like, bisan pa nga hit padaratang. Hit iba nga bansa, bawal na magtutdo hin Biblia. Kay ano, tawo la gihap it nagsusulong, dara hit demokrasya. Kuno nga, gasi ta, or akala ta, makakaupay ha at it kalayaan, which is diri ngay-an. Di ba, nagduduso la it para hi kita maging malaya, malaya nga nahigagawas it aton mga pansarili nga hingyap, which is diri kakaupay para ha aton. Nga tagdanay diri kita maaram nga ikakaraot ngay-an. Kaya nga hit aton mga prayers, praise God. Kasi diri ngatanan inihahatag hit Dios it aton mga prayers. Kay ano, diri ta namamalayan, may-ada ta mga prayer nga diri makakaupay ha aton. Ngan binabalyuan hit Dios hin mga butang nga mas makakaupay para ha aton. Praise God. So, asya it an aton gin-adman, hiunong han paborito nga number han Dios, which is 7, an araw ng pamamahinga, pati an tuna, ngan an diri ta pagsamba han aton, kun ano man nga butang nga aton kinikita dinhi ha tuna, ha ilarom, ngan dinhi ha kalibutan. Tapos, an hiunong han, an pagpapalaya, which is nakaka-bless. Kasi, di ba, mare-realize ta nga waray pulos nga magtinirok kita hin, like, sugad hit nga pagpapalaya, kada ika-50 ka anyos, ibabalik han mga tawo an ira mga original nga mga tuna, kun ano man an ira, ano ba it ha at, kun ano man an ira mga property. Di ba? Like, magpapa-realize it ha at nga, o nga, wara ta talaga bisan ano nga butang nga aton dinhi ha kalibutan. Kasi ngatanan tikang it hit Ginoo. Di ba? So, it nga mag-iiwas ha at para kita maging sakim. Ba, kasi kita nga tawo, it tendency ta is para maging sakim, maghakin ba kita hit mga butang dinhi ha kalibutan. Kaya, diri ta it ginpoproblema kay wara kita tagi hin Dios hin, wara kita ig-anak hin gigayamani nga pamilya, di ba? Pero it aton, it challenge ha aton is hit aton kinabuhi, hit aton kada adlaw nga pangangailangan, it Dios it aton tapuran. Amen. Oh, praise God.